teb seb Hmoob ua teb mus li cas. Ntau xyoo tsis tau tuaj pais teb li, ces peb tuaj pais saib cov teb seb Hmoob ua teb zoo cas xwb. Ub, kev ntxhua tag tag. Yog teb no mas kev nplua nplua. Ub, ntawm no muaj ib co qhauv na, Hmoob hu qhauv no tab sis tsis paub Meskas lawv hu li cas no, Hmoob hu qhauv no. Cov pos zoo no, cov pos zoo ntawm cov txiv qaum zoo no na, txiv qaum, txiv qaum zoo cov no, lawv hu tias txiv qaum no. Tuaj txog Hmoob cov teb lawm, cov nplej os, nplej ntxhua xiab. No lawv ua tag du lug xwb. No nram qab kev, Hmoob neeg ua teb ces zoo no xwb. Tuaj txog teb no mas cua nplawm ntws, tuaj cua ntxiag cua txias zias xwb, tsis zoo li peb nyob nram nroog loj loj, tshav ntuj kub los kub, sov los sov, tso kev cua los tseem tuaj cov kev cua kub tib si thiab. Tuaj nyob no mas cua mas ntuj txias li txias, tsis zoo li nyob yus tej nroog loj li. Tej no, no yog lawv lub me tsev lawv tuaj ua teb, lawv tuaj nyob, lawv ib niam ntxaij no thaiv poj ntxoog no yog thaiv dab, no yog lawv lub tsev. Puag pem no yog hu pem hluav teb, pem hluav teb pem no. Qhov teb tseem no puag tim, ub, tseem muaj ib txhia mus tim qaum tsev tim. Tam no ntawm no tsis tau tshav ntuj, teb mas hais tag, ntev ntev, nplej tseem me me xwb. Tshav ntuj tiag, tshav ntuj heev, nplej tsis loj li. Lam txhob tshav ntuj mas nplej loj heev. Pem no puag tim lawv teb tim thiab seb, coj los qab pais seb lawv pais ua teb zoo li cas, peb mus nrog lawv tham seb lawv ua teb lawv puas khwv heev thiab puas ib xyoos no ho puas tau qoob ntau, puas tau nplej ntau los yog li cas. Tab sis mus puag tim mus nrog lawv tham seb zoo li cas na. Nej sawv daws soj qab taug lw kuv mus nrog lawv tham seb ho zoo li cas. Peb mam sib cog mus saib puag tim dua. Nyob pem no cua loj tas. Cov ntoo, cov ntoo nplooj dawb paug dawb paug tod tsis yog nyas os. Tej txhia yog tej txhia tsis yog yom. Nej tuaj teb qhov twg? No, ua pem os. Cas tom no nplej tsis zoo li. Tshav ntuj puas yog? Tshav ntuj heev nplej tsis zoo li. Cua loj loj loj. Cua mas tseem tshaj cov es lawv tso tso nyob rau Vias thiab, cov cua txias na. Cov cua no cua txias txias. Puag nram lub kwj ha loj no mas muaj tus dej loj heev. Tab sis mas nej tsis saib tim cov xyoob tid thiab, xyoob txiv txiv muaj qaib qus. Ub, hav xyoob tim no, hav xyoob tus tswv hav xyoob pob. Pob tim no yog Hmoob. Cov teb puag tim yog Hmoob li los pov thawj li? Cov teb puag tim no yog pov thawj li, tas ntau tiag, tas tej phab roob tej phab hav xwb. Yog tsis ua no ces tseem tsis tau noj kiag. Deb heev no tias, koj saib ntawm no zoo ze ze tab sis mas muaj zoo los xwb. Deb mus qhov no tim yog teb tim mas ib hnub tsaus ntuj ntshe twb tsis tau txog. Tab sis mas yus tsom saum cov saum cua lus mas zoo li ze ze xwb. Cua npawm twm, cua txias tas lawm. Cua txias tas tas, peb ces mus lais xwb. Teb no tab sis tsis muaj nroj kiag tab sis tej los tsis zoo li thiab. Nyas no, tej koog tim no lawv hu ua nyas no, ntoo nyas no, ntxov mas tau nqi heev lawm. Ib hlis tsis yog no yog lawv muaj ib lus no ib lus ob xees, tau cov nyas zoo nkauj tab sis mas lub caij no tseem yog lub caij txo xwb. Muab hais los nws kuj tsis txo li, yus txo txo cov lawv cov ntoo nyas thiab tab sis mas yus kuj txo siab siab nto plaws puag saum lub ntsis no yom cov no na. Ho tej tus me ces kuj txo kom ti nkaus saum cov ceg, kuj riam twb nplav zuj zus xwb. Cov nplooj dawb vog tim tej no los yog tag nrho, tej no cua loj loj cua ntsawj nplooj dawb vog nce toj xwb. No lawv pom puv luj, cov puv luj no mas puv luj loj tas, puv luj loj tas, ib lub no mas xav yog pab tsawg kis lus, ib lub mas ntshe peb lus poj, ib lub no li cas. Ua koj puag koj zoo thiaj tsis raug tes na. Koj tsis muaj chais rau koj mam puag, puag no mas txawv dhau. Lawv cov no noj puv luj mas lawv puag li no na. Saib. Maj mam puag, ntxim yuam qab heev os. Saib seb ho zoo cas. Puv luj loj heev na. Puv luj mas qab qab mas nkaus zib ntab thaum tsib hlis xwb yom no. Daj rhuv xwb hauv. Lawv hais tias zib ntab tsis tau qab npaum thiab no. Maj mam puag, txawm lub neej tag. Daj rhuv xwb. Daj rhuv xwb puv luj. Lawv chais no, lawv puag no puag ib leeg txauj ib leeg txauj no poj. Yog ib txauj ob leeg noj tsis tag ces tsawg dhau. Noj tsawg thiab tseem qab zib heev thiab no lawv hais na. Li cas los tsis tau saj thiab poj. Nej ua muag los yog nej ua noj, nej phua cov ib txoj ib txoj no. Phua noj xwb no. Lawv phua tas ces lawv tias lawv faib txoj no rau kuv noj no na.